Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. So na plan sa caka tu qo loma ni basi, loma ni minibus. Io. So sa vaka tu qo na qiri, ei, qiritaka na laini, bus stop e liu, keitou sa wawa tu. Right. Tou qai koro ga i Valelevu, e? Right. Io, na text rai vale, text rai vale. Ni o sa gunu yaqona. Io. Ni o sa kila ga ni sa yacovi iko, se rawa ni o lai kana vakavinaka i vale. Se rawa tale ga ni lai caka vakavinaka na after match function. Right. Vakatotolo sara i vale. Io. Io, vakacava na yaqona ni qo? Ko sini after match. Na yaqona tiko mai vei keitou mai kina, e? Io. Na yaqona ni gau, na yacana na Cakarawa. Ia. Sa dina. Kemudrau na qai via tarogi au, na cava me Cakarawa? Ko na cakacaka ga kemudrau dau lai cakava tiko ni oti na grog. E, kua ni sega ni keirau mai. Sega ga me vakatautauvata. Na yaqona, na ka ga kemudrau dau cakava tiko ni oti na gunu yaqona. Sa madua taka sa na gunu. Iko mo vaka qo, vaka au sa mai tobo tu. Drau cakava rawa, qai drau mai gunu. Oi, na yaqona ni gau qo, na yacana na Cakarawa. E nanuma tiko mo kana kari tala na vorasa qai lai cakava. Baleta o koya na gauna gunuva kina na yaqona ni gau qo. Io, io. E lock sara ga na nomu whole body. System. Na whole body. Oh my God. Na whole body e lock. Sega ni rawa tale ni dau cakava, ko na ka ra dau cakava na dau rakavi, ni oti vaqo na qito, qai dau lai caka na after match function. Right. Koya e tea rawa sara ni caka. Oi, mo cakava rawa mai, ni se bera ni mai gunuva na yaqona ni gau, io, na caka rawa mai. Qo dua na koro, io, tiko kina dua na gone dau gunugunu yaqona vakalialia, na yacana o Samu. Samu. Sigalevu tutu, o koya e taubale ga. Vaka me nodratou koro e toka dua na delana. Tara mo turaga qori. Qai na gone qo qai lai donuya e dua na taravale na sigalevu ya. Mani join sara tu o koya na taravale ya. 3 na kaloko na yakavi sa tukuna taukei ni vale. Tools down. Io. Me sa katuba na lose. A, dina. Gunu yaqona sara tu mai kina o Samu. Vakasigalevu sara tu na. Vakasigalevu qo. Gunu yaqona tu mai kina o Samu. Gunu grog, grog, grog tu ya, lai yacova na 8 na kaloko na bogi sa maca. Qai 8 na kaloko ya, o Samu sa tiko vinaka. Sa Samu sara. Sa tiko vinaka sara. Sa ugusa. Ia, na keitou qo dau gunu yaqona. Keitou kila vinaka ni o kube na yaqona. Ni o butu i tuba me qai lutu mo toka na tegu na dela ni co. Me sa tarai iko na batabata. Vakacava, ouch. Ia, na nomu vakawiliwili, one, two, three. Nomu mateni na yaqona e cabe sara ga mai vakatotolo. O Samu na qai oti mada na yaqona ya. Io. O sa tatau vei taukei ni vale sa gole sara. Samu, vakayakavi, sa qai vinaka. A qai sara ko, qai na koya qai delana toka kina na vale ko ratou tara tiko. Oi, nodratou vale? E, nodratou vale, tiko vakalailai. Tiko tale ni vale, me tabarua. Tiko vakalailai, oi, me siro tale mai. Me siro tale mai loma ni koro. Siro ina koya vakarau pasi sara vaqo me sa koro ni nodratou. Io. Qai raica o koya na vale ni nodratou talevu ni waqa toka vakalailai. Io. Tukuna o koya, o, qoro tu beka o talevu. Io. Au lai vica tale mada ga na bilo i ke vei au qai lako i vale. Se bera ni rauti koya tiko. Io. A cava mai na tiko. Qai na o koya. Io. A matai ni katuba da ga na dabe sara. Dabe ga ya. Io. Sa kaci sara o tamana levu. A nomu sa sivi na yaqona, na caka sa dodo sara. Dabe sara. Io. Sa oti ka sa kaci, a kaci sara o tamana levu. Ai, Samu. Tukai bula, au lesu mai vei? Au lesu la mai delana, keitou tara tiko na vale, na vale ni tamai Saki. Oi, o gunu yaqona mai kina? Io, talevu, au me via vakalailai, me via cala vei au na bilo mo qai vale. Io, taki sara. Qai taki qo, sa vo sara tiko ga, e rua ga na taki me sa maca. Me sa maca, io. Io. Taki ga ya. Vakalailai, se bai taki tale, sa obu, sa maca sara tu na yaqona. Oti ya sa ia sara o raici o talevu, raici Samu ni sini via tu cake, dabe tiko ga. Se via gunu tiko ga, qai lomani koya. Samu, na luvequ. Io. Iko se via gunu yaqona? Io, talevu. Io, ta. Oi, raica, sa ko, keitou sa tiko qo, keitou sa vuce sasara me lai volia tale mai na yaqona. Ke rawa ga ni lai volia mo iko sa na vinaka. Tou lose tale vakalailai. Soli sara vei Samu na ilavo. Sobu kemudrau i tuba. Me sobu na matanikatuba me qai butu ni sa butu sara na co. Tarai koya mai na tegu sa lutu mutu na. Tarai mai koya mai sa mana tiko sara ga na. Sa break dance sara ga o Mike Tyson. Qai gele sa tatabu sara ga. A tatabu sara ga o koya lalaga ni vale. Lalaga saka ni vale vei ratou talevu. Oi. Sa tatabu o koya lalaga. Tatabu tiko ni lalaga. Ni kila ko taubale bale. Io. Tatabu tiko ni ko lai wavoki tale mai kubu ni vale cake tiko ga vei talevu. Io, vakaminiti. I kubu ni vale mai. Vakaminiti, vakaminiti, vakaminiti. Kubu ni vale mai, vale mai vei talevu mai cake tiko tale mai kina dua na katuba. Voleka tale vakayawa. Ko nona qai na nona tatara ga ni sa tara sara na katuba. Io. Sa tukituki sara ga. Io. Tukituki, tukituki, sa dolo sara mo, a tutuku sara mai na tiko mai loma ni vale. Io. Io, bili mai. Ko nona bili ga ni sa dabe sara ni vakayalewa. Io. A dabe ga sa, isa, kemudou beka dou volitaki yani. Sa vosa. A vosa tale tiko ni, a vosa tale tiko ni qo vei tamana levu. A kaya ga ni qo tamana levu. Samu, tukai. O ta levu lako, na vale lai vale qo. Nanuma tale qo, dua tani tale. Vale tiko lako yani kina. O tale ga ni katuba, o lai yako tale mai katuba. Kena katuba ga mai muri a, me kena tataba, tataba e lala. Lai curu tale mai qo e kubu i cake. A dabe sara na qo sa tarogi tamana levu tale. Kemudou beka dou volitaki yanuyanu. Drau sotava na tegu. Samu. Io. Raici mo, o ta levu lako gone. E, o na, o talai iko i vale mo, mo levu lako. E gone ya. Ni o sa gunu yaqona tiko, ni sa kila ga ni sa rau tiko, sa kila iko tiko. Io. Vakatotolo sara i vale. Right. Kakua ni vakacakava levu na ka, de na qai tautauvata kei Samu. Io. Tukituki ga mai na vale o talai kina. Io. O lai tukituki tale kina. Dua na qase mai na koro qori mai vei ratou Mika. Right, sega, tukuna na gunu yaqona tale ga. Io, gona. Ni gunu yaqona, sa na gona na noda vosa sa dau vakaveitalia. Io, io. Sa da sega ni kila meda dau vakalesinitaka na ka eda tukuna, meda na rokova o cei eda vakabalebale kina na veika eda tukuna. So na veitabuki sa sega. Io. Qo, vei kemudrau na veiwekani. Na kana suki. Io. Na gauna qo sa matau tu na kana suki. Io, io. Dua na itutu, dua na Siga ni Mate. Siga ni Mate da kila ena pepa taucoko ena noda vuravura. O suki, suki tiko, suki tiko. Suki tiko. Sa qai tara. Na pepa ra dau taba tu kina na itaba ni nona vako na kauveilatai o Jisu. E? Io. Na dau kila vinaka tu na voleka ni sa voleka tu mai na Siga ni Mate. Dau taba tu na kauveilatai kei Jisu, na vako mai Kalivari. Taba sara tu. Sa carugi tiko na gunu yaqona, sa kaukauwa na gunu yaqona. Sa ra kana suki tiko na cauravou, dua na turaga mai cake. Dou na voqo dou kerekere. Io. Dou jibi mada mai cake qau suki. Mai Vanua Levu qo. Oi. Jibi sara na cauravou. Koya kerekere tu ga mai. A oti na suki, kerekere, kerekere. Ia na pepa qo, na sa lai yaco sara ga, me sa lai vo sara ga na page. Koya e taba tu kina o Jisu. Na newspaper. Na newspaper. O. Dresi o ratou na cauravou, sa lai bogi levu qo, sa ratou mateni. Dresi mai vaqo, a cava na kauveilatai, toso vaqo, dresi vaqo. O. Dresi mai ra. Me kua ga ni lewe ni dresi na itaba kei Jisu. Kua ga ni lewe ni dresi na itaba kei Jisu. Dou a gone, au sa ere, au sa sivi sara tu ga qo, qo na era mada da qau suki. Sivi mai ratou. Sa lai vo sara ga na itaba kei Jisu. Sa qai taroga tale mo kena turaga. Dou a gone, au ere, me da ga qau suki. Mo sa auta, mo sa lako, a roti au. Kena sa mo ratou na lala gone. I momo, a sa ma oti mada o pepa. Sa vo sara tu ga qo na itaba kei Jisu. Ki sa tukuna mo nodratou momo. Dou jibi a mai, veitalia mo ani Jisu ni ua. Sa dau tukuna, na gunu yaqona. Io. Yaqona sa dau vodo kina vakasivia vei keda na yaqona. Keda sa, cava se cava. E a mada ga o Jisu. Sa tukuna o koya. Veitalia, dou jibi a mai mo ani Jisu ni ua. Io, iko, au, ni dau mateni na yaqona. Sa dau. O yau dau mateni, au se dua ga na gauna au experience taka na mateni ca sara ga mai Davuilevu, vanua ni vuli talatala. Io. Au dau lako tu vei talatala Masara. Right. Kila, kemudou na kilai koya vinaka, turaga ni Moturiki. Right. O ra sa mataka, au qasi mai o na vale i cake. Io. O da sara ga na bus stop i ra. Sa dina. Au nanuma dou qasi mai Davuilevu i Newtown. E cava me ratou mai o na kosi o vale. Se qasi qo. Sega, au dina sara ga mai. Io. Qo dua na yaqona gunu mai cake, au sega ni kila, au qasi mai cake, au sega ni kila e dua e raici au se sega. Ko tano dina se. Bubului sara ga. Qasi dua e raici iko, e dua ga na raici iko tiko. Au pasi mai Jupilia. Io. Au rai cake tu i Jupilia, au qasi. Vanua butobuto qo. Okay. O yau mada ni tamata rerere. Io. Ko na levu ni yaqona au sega vei kila rere se cava, o yau meu yaco ga i vale. Ui. Ni sa wawa tu mai na lewe ni ra ya. Io. Sa wawa tu mai na varasa. Sa wawa tu mai na varasa. Ia vei kemuni na veiwekani, ko tale qai taro, o sega ka qo. O qasi mai qai mai dua na taro motoka ira. O na ven. Oi. Io. Kia. Ko qai kerea na ven me tui. Turaga kei na marama, vinaka vakalevu na nomuni sarasara tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai. Ena Viti FM 92.2 FM. Sa na cava tale ke na parokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Right. Namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Nomuni itokani Mike Radua. O yau Vika Qalobula. Rox Nabuta, ouch mama. Ni sa moce.